Grazie. Grazie. E son dôs copiis, insiemi a àn 100 agns di matrimoni. Alore, siôrs, o vin un spetacul. Microfono! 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 Scusi! Alore, siôrs, o vin un spetacul bielissim. Al à vint un sac di premis, sia come testo che come rapresentazion. Une compagnie speciâl, storiche dal Friûl, la Gote, che se nol plûf, al gote. E cuindi si va sul sigûr. Cumò chi e je Sabrina, che e je la presentatrice, e jê vi conte dute la storie. Jo ce ai di dî, bon divertiment, se al è vêr ce che o ai dit, che al è biel, visait, sì, ben. Ma di fûr e je une cassinute. Grazie. Sabrina, conte tu. Alore, sioris e siôrs, usgnot apont us presentìn, la Gote di Segnâ di Tarcint us presente Ricercje di mercjât. Une... Ah, allora vengo più vicino? Bene, basta allora. Ok. Quindi une comedie in doi ats, il test al è di Roberto Ongaro. Pieri al è un bon om lavoradôr, cun doi fîs disocupâts e une femine che al adore, ma malade e suntune carocele. I fastidis e la miserie lu fasin sintî fadiât. Cemût cambiâ lis robis? Lui al à simpri fat l'impussibil, ma cumò al è disperât, talmentri disperât che al darès l'anime al diaul. Eco che di bot si presente un tipo elegant, misteriôs, creançôs, che i propon un pat definitîf che i risolvarà ducj i problemis de famee. Ma la femine e i fîs sarano d'acordo? Starìn a viodi. Cumò us ricuardi di sbassâ i telefonins o ancje di studâus, cussì o stais in pâs. Bon divertiment! Ah, Signôr, ce aio mai fat jo par meritâmi cheste crôs? Ce aio fat di mâl? A cui? Cuâi nome lavorât e strusiât in vite mê? No bastave la miserie, ancje il mâl al coventave. E o conti ce cualitât di mâl. Mi vegnin i sgrisui nome a pensâ che cheste e sarà la mê crôs par dute la vite. Cumò, no par sei triste, no par bramâ il mâl a di nissun, ma nome par dî: parcè no àno di capitâ ora ai siôrs ciertis disgraciis? A lôr, che no àn nie di fâ in dut il dì. A lôr, che a puedin fâsi menâ ator tant che a vuelin. A lôr, che a puedin lâ in Americhe e spindi bêçs pi scuris, plui gnovis e plui cjaris. E no a nô. A nô, puarins, no nus reste altri che di sopuartâ e di rassegnâsi. O speri nome che al vedi reson don Mario, che al dîs che chel che al tribule inta chest mont, inta chel altri al varà nome gjonde pâs. soi intaudade masse e Pieri al è bielzà chi. Buinesere, Mariute. Mandi, Pieri. Grazie. Me, cemût stâstu? Chi, no viodistu? No sta storsiâti, sta cuiete. Va biel plan, al ven vendemie doman, nol è migo fûc. Sì, mi displâs di fâti spietâ cuant che tu tornis strac di vore. Mi è tocjât vuê di intardâmi, che mi soi pierdude vie a mendâ un pocje di robe, e cussì. Nol impuarte, Stele, minût plui, minût mancul, al jere pur simpri lavôr di fâ ancje chel di mendâ la robe. Po sì, chi no viodistu cuant lungje che e je la storie ca? Massime par me, simpri claudade su chest biroç, passâ lis zornadis a spietâ gnot par lâ tal jet, e lis gnots a spietâ dì par tornâ su la carocele. La vite cussì e je lungje di sigûr, tant plui par une come me, che e jere usade a lavorâ, a dâsi da fâ, a... Mocon di macaco, ma no vevio nuie ce dî cence lâ a tocjâ chel cantin. E no si pues nancje dî che lu vedi fat par tristece. Al veve reson però gno pari, cuant che al diseve: pense dôs voltis e fevele une volte sole, e magari nancje chê, cjo! Fati fuarce, Mariute, che tu viodarâs che cul timp dut si comode, e dut tu vuarirâs e tu tornarâs tant che prime. Chês medisinis che a vegnin fûr ogni dì cumò, tu pôs ben vê sperance. Insome, sù, Pieri, no sta meti ca di robis che no tu crodis nancje tu. No sta cirî di iludimi, che tu sâs che dal mâl ca jo no si vuarès. O miôr, no si vuarès cu lis medisinis. Al tocjarès operâsi. Ma par operâsi al tocjarès lâ in Americhe, che nome là i fasin chistis voris, e nol è dite che i riessin simpri, insome, Pieri, dai. Va ben, viodistu che une sperance e je. O viodarìn di lâ in Americhe, o cjatarìn une maniere, ce sao jo, cîr intant di vê pazience. Parcè? Ti parial che no vedi? E che no vedi simpri vie? Soio une che si lamente? No cîrio di fâ il pussibile? Sì, sì, nol è chel che o volevi dî, o volevi dîti che cul timp o rivarìn alore ancje là, no? Sì, ma ti prei, Pieri, ma no sta dî monadis, ma se no vin nancje i bêçs pal viaç. Ma indulà vino di lâ a bati doi chei milions che e coste une operazion di chê sorte? Po no sâtu ce che tu cjapis al mês? No viodistu che tu sês cence capone e che o vin cif e cjâf par rivâ in fin dal mês? E a voltis nancje no rivìn. Dai, mo, Pieri, sù. Magari cussì no, lu sai. E tu, tu âs di maludî l'ore che tu mi âs cjolt, un falît come me, cence mistîr, bon dome di fâ il manuâl e fâ patî miserie sô famee. Ma ce disistu? Tu, tu fasis dut ce che tu puedis. Anzit, tu ti sfuarcis di fâ l'impussibil par fânus stâ ben. Mi sfuarci, sì. Ma crodistu che no viodi dut ce che al mancje in cjase ca, eh? Pensistu che no viodi lis musis malcontentis dai frutats? O sai che o soi colpe jo di dut, che no rivi adore a fâ di plui, ma no sai propit indulà di lâ a sbati il cjâf. Avonde, Pieri, no sta fevelâ in chê maniere, che tu mi fasis stâ plui mâl di ce che o soi za. O soi jo che cu la mê disgrazie ti inveleni la vite. Us inveleni a doi. Us pesi su la gobe. Cence di me us saressis plui libars di cirî di fâti. Sù, mo sù, no stin a metile cussì, che e je tante int che e je pês di nô. Dopodut, o bon o trist, jo un lavôr lu ai. E di scjars che al sedi, o cjapi la pae ogni mês, ma o sin pûr ducj sot tete sul nestri. E no vino doi fîs che a sclopin di salût. Sì, che a sclopin di salût. E disocupâts, e cence un boro inte sachete, e che a rugnin di matine fintremai la sere, come gjats rabiôs. Bisugne contentâsi, Marie. Biel plan che al ven dut, si à nome di savê spietâ. Sì, Pieri, ma lôr a son zovins e no àn pazience. Sì, che al è mudât, ma il ben che si vûl in Inghiltere, ducj compagns, e al à di judâus a fâ front ai russis. No, Marie? Sì, e je vere, Pieri, tu âs reson, tu âs reson, ma cumò sentiti, cumò sentiti che e je pronte la cene. Vedi, insome, usgnot sot, che e fa cun dôs letrins. Eco. E i fruts? Dulà sono i fruts? Cemût mai che no son a cene? E sì, e devin sei ca dal moment. E son lâts là jù di lôr barbe, che ju veve mandâts a clamâ par fâ un cualchi lavorot, une cualchi tifine. Tu sâs che lui al à simpri alc da fâ. Lu sai, lu sai che chel puar om al studie dutis lis manieris par dâ alc di fâ. Ancje se a son lavôrs che no i coventin, pûr di podê dâ un cualchi francut cence umiliâlu. Oh, buine sere, papà. Buine sere, mame. O sin stâts a fâ un lavorot là jù da barbe. Sì, sì, ma lu à za dit to mari, di ce vevi bisugne cheste volte? Ah, veve di spostâ un te di mobilie e di meti in ordin su cjase. Sì, robutis di pôc. Sì, za di cene? Jo voi che o induvini. No isal tant che orsere orsere l'altre? Berto, tâs, no sta tacâ a bruntulâ prime ancjemò di sei rivât. Cîr di vê un te di rispiet chê me, eh? No, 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 o voi propit provâ a induvinâ. Oh, ce mi daiso se o induvini, eh? Tâs, tâs. Cjale, ve, lu sai cence cjalâ la taule. Vedê, bûs dûrs e ledrets. O ai induvinât. Impussibil che mi sbali. Che di no no cambierin ancje il dì di Nadâl. Oh, no stait a lamentâsi simpri, fruts. Se o savês che a viodius cussì malcontents, o stoi mâl. Bisugne contentâsi, si mudarà. Pussibil che no cjatais un lavôr culà dal timp? E no je migo colpe nestre, se no no sin siôrs. No podìn migo dâus ce che no vin, ce vino di fâus? Nie no vês di fânus, e nancje no vevis di fâ, e cussì no saressis ca a patî miserie, eco mo. Oh, Berto, vergogniti! Ma sono discors di fâ? Lasse, lasse che al disi che tant jo o ai une buine schene par sopuartâ. Mi displâs dome par vuestre mari, puare, che no merite chestis umiliazions. Ma dulà vâtu cumò? Ma no sta migo lâ daûr di lui, ve? No âtu di finî di cenâ, dai. Lassimi, lassimi lâ, che mi è passade dute la fam. Ma dai, ma papà, ma... Eco, proprio bravo. Sêstu content cumò? Sono peraulis di dî chês, cun dut ce che al à fat par vualtris, chel puar om. Sêstu content di vê umiliât to pari in chê maniere? Tu puedis tignîti in bon di vê umiliât to pari. Mussat! Umiliât lui? E jo? E jo no soi umiliât ogni dì? O ziri puarte par puarte, par cirî un lavôr che no cjapi. Eh? No sono umiliazions chês, che mi pâr di sei un cercjanul. Sì, ma ce colpe aial il papà se tu no tu cunvignis di lavorâ? Ancje jo no cjapi, ma no mi sfoghi su di lui in chê maniere, puar om. Cjale, tu sês un gran maleducât e cence cûr, eco ce che tu sês. Ben, ben, no varès mai plui crodût di vê di assisti a ciertis parts in cjase vuestre. Cun tant ben che jo e vuestri pari us volìn, di sintî peraulis di chê sorte. Ma mame, ma no viodistu in ce condizions che o sin? Jo e Sandra o vin passât ducj i doi 30 agns, o sin stâts a scuele, o vin un diplome e no vin nissune vidude ni di un lavôr, ni di un implei, nie di nie. Ma cemût si fasial ae nestre etât a vivi cence, no sai jo, un alc, une sperance, un avignî? Ah, no, e je vere. Nô un avignî lu vin, un avignî di miserie. Intant che i nestris amîs plui sfurtunâts o racomandâts e vegnin a fâti viodi la machine gnove o la moto gnove. E tu ce fâstu? Tu tu cjalis e tu rumiis mâl, che di bon no tu sês bele par cjoti nancje un pacot di spagnolets ancjemò un pôc. Bisugne vê pazience, pazience e sperance. No si pò vê migo dut subite. Al vignarà il moment, bisugne savê spietâ, cjalimi me, cjalimi. Bisugne vê sperance, bisugne vê pazience, mame, tu e papà o disês chê, simpri chê, chê, simpri chê, o sunais simpri la stesse musiche. Nancje che o vessis fat la stesse scuele, cjale, eh? Sì, propit la stesse scuele o vin fat. La scuele de miserie, dai sacrificis, chê che ti insegne a contentâsi dal pôc che si à, a cjalâsi indaûr, a cjalâ, a cjalâ chei che a mancul di nô. Eh mo, ce scuele che o vin fat insiemi, jo e to pari. Mame, jo che se o ai di cjalâmi indaûr par viodi chei che a mancul di me, no covente che mi volti indaûr, sâtu? Che tant no 'nd è. Sù, sù, mame, par plasê, no stin a limonadis, va, o vin sintudis avonde par un fiot. O voi a durmî. Che almancul mi dismentei di cheste vite e di chest mont. Ah, e o disarai di plui. Chel omot che nol è nancje domandât di vignî. Oberto, tu stâs là fûr di ogni semenate, vergogniti! E siare chel bec. Ben, ben, no varès mai plui crodût che i fîs a rivassin a rinfaçânus di beultât de vite. Oh Signôr, oh Signôr, ce che e fâs la miserie! Sì, sì, parcè che o crôt che e sedi nome la rabie e la disperazion a viodisi cussì buas a fâ fevelâ to fradi in chê maniere, Sandra. No, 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 no pues crodi che al pensi ce che al dîs, no pues, Sandra. Ma sì, mame, sta trancuile, no sta filâi parsore, eh. Cjale, anìn. Anìn, anìn che ti met a durmî, eh. Une biele durmide e dut al passe. E tu vedarâs che doman cuntun biel soreli dut al pararà diferent. Ma e je ancjemò di scovâ la cusine, di lavâ la massarie, no viodistu chi ce che al vûl, cjale. Lasse stâ la massarie che o fâs jo doman di buinore e ancje o scovi e o neti dut. Mo no vuei che o soi strache. O voi a durmî ancje jo. Ah, ce vite. Ce vite straçade. Vuê o ai vût propit il diplome di falît. Sì, falît. Pari bon di nuie. Che al à volût meti sù famee cence jessi bon di viodi Diu. Se mi vessin dite, cuant che o soi maridât, che i fîs mi varessin rinfaçât di vêju metût al mont, no lu varès mai crodût. E invezit, dal rest, o doi ancje un pôc di reson a chei zovins. Simpri cence un boro, vivi intun mont là che tu badis daûr i bens che tu âs, e viodi i compagns a spinzi e spandi, e sintîju a contâ di vacancis, di setemanis blancjis, di moto, di machinis, di barcjis. E lôr, cence un lavôr, cence une prospetive. Eh sì, la vite no je juste cun ducj, e fâs fîs e fiastris, e nol è nancje dite che si puedi mudâle cussì sù pai 10, eh. Si riscje di cjapâ ce che al ven. Baste cjalâ la mê mariude. Biele, sane, plene di voie di fâ. E dut un colp, trac, la schele, che no le ten plui sù. Ma parcè mo propit a jê? Parcè a me, a nô, chê disgracie? Se i fos capitade a un siôr, a un miliardari, a cheste ore e sarès za stade operade e vuaride. Ma a me, cun chei cuatri centesims che o cjapi, cemût puedio, cemût fasio a menâle in Americhe jo? Jo o ai di tignîme cussì come che e je, e viodile a tribulâ, e vêle simpri denant dai voi a mostrâmi la mê incapacitât e il gno faliment. Puare frute, cun tant ben che mi vûl. Ce vite di disperâts. O le larès vie tal moment, se o savès che o ai lassât par lôr. Ce fâ di une vite cussì? Buine sere, Pino. No ti viôt content. Mi pâr che tu ti lamentis. Puedio fâ par te? Oh, di ce bande isal jentrât? Eh? Ce vuelial chi? Di dulà vignio? Ah, di lontan, fîr, di tant lontan. Ma ancje di vecin. Cemût saressial, o di lontan o di vecin, che no stei a contâmi strambulots. E po cui isal lui? Jo mi clami Andrea, e tu no sta dâmi dal lui, clamimi par non. E par chel che al rivuarde se o ven di lontan o di dongje, ti disarai che il gno paîs al podarès cjatâsi a sedi in Cjâ dal Diaul, come fra chei cuatri mûrs. Ven a stâi dapardut là che no si capissisi, là che no si è contents dal stât che si à. Chi di te, fîr, mi pâr che... Ma cemût fasial lui a savê il gno non, se jo lui, e je la prime volte che lu viôt? Dai, cun lui. Ti ai dite di dâmi dal tu, che po se no o sen destinâts a diventâ amîs, jo e te. Che lu dîs lui. Anzit, tu. Ma ce sâstu tu che o sen destinâts a fâ amicizie, no? Viôt che a mi lis personis cence creance no mi son mai plasudis, e la tô maniere di jentrâ in cjase mê no je stade, sigûr di no, des plui creanzose. E po ce sâstu tu? O sai, o sai, no sta pinsierâti che jo o sai dut. O sai che la tô mariute e je impedimentade suntune carozele. O sai trop ben che tu i vuelis e trop che ti dûl di viodile in chest stât. O sai ancje dai tiei doi fîs cence lavôr, e o pues dîti di precîs trop che tu cjapis al mês, e o sai che no ti baste par vivi. Sigûr no mi baste. O vivìn cussì ducj i cuatri, no sin mighe muarts di fame, chi. Se chel che tu fasis tu e tu fasis fâ a tô famee ti pâr di podêle calcolâ vite, alore sì, o vivîs. Ma a mi mi pâr che... Bisugne savê gjoldi di chel pôc che si à, si à di savê contentâsi. Al è ben chel mo che i tiei fîs no san fâ. Lôr no san contentâsi. No vuelin adatâsi a chest stât di miserie. A lôr ur bruse di jessi nassûts in cjase di puare int. Dal rest, dut chel mont che a àn intor, tant come di consums, elegancis e di mateçs, nol è nancje di dâur tant guart. Mi pâr che ti rinfacin la tô miserie, e se no sbali, ti àn ancje lassât capî che al sarès stât miôr se no tu ju vessis nancje fats vignî in chest mont. Ise o no ise vere? Forsit sì che e je vere, magari forsit no. E po, ma tu, cemût fâstu a savê dutis chestis robis? ce vuelistu di me? Jo di te? Ma jo di te no vuei viodi nuie. Anzit, o vuei judâti, o vuei dâti alc. Sì, no tu me contistu a me, beh. A dì di vuê nissun nol da nuie di man, propit in chel mont ca che si cjatìn assiemi. Brâf, tu âs dite ben, tu âs dite in chest mont. Ma jo no soi di chest mont, jo o ven di lontan. Parcè? No tu sarâs mighe il diaul, vignût par danâmi? Ce peraulonis, danâmi. E alore cui sêstu? E po, si pues savê ce che tu sês, sêstu un om o sêstu une femine? Cjale, jo o soi ce che tu vûs, come che tu mi viodis. Disìn che o soi un che al pos. Va ben cussì? Sì, va ben un pôc, sì, sì, plui clâr. Un che al pos ce mo? Dut. Dut ce mo? Dut ce che pût i covente a la tô famee. Fîs, piçui. Cioè, voressistu dî che tu mi fasaressis un credit, che tu mi prestaressis un pôc di bêçs, no sai, un mutuo. Miôr, miôr, une vore miôr. Ti fasarès un regâl. Ah, insome, a son stadis stupidês. Ma no son stupidês, tu âs di crodimi. O intint di fâti un regâl, e grant ancje. E sore di ce mi fasaressistu chest regâl tant grant? Sore di une robe che tu varessis di butâ vie distès, o temp o tart. La biciclete di puar papà. Ma no, chê chi no va nancje come antigae. Alore, la mude nuviçâl che no mi va plui ben. No, no, no. Une robe di nuie, che ti àn za dât a gratis tancj agns fa e che ti à fat nome tribulâ e strussiâ. Ce sarà cheste robe cussì misteriose? Eh? Ah, jo no rivi adore a induvinâle, ma se tu mi disis che e je une robe che mi fâs tribulâ e mi strussie, jo o ti doi di colp, disimi ce robe che e je. La vite. Alore tu sês pardabon il diaul, tu. Tu vuelis danâmi in eterno, tu vuelis puartâmi vie l'anime. Ah, ma no tu fâs afârs cun me, ca, sâtu. Va vie, va vie di ca. Calme, calme. No sta da sorprindisi a vê cemût che a son lis robis. Al è un pat che al covente di fâ nô doi. Oh, ma no tu sês mighe obleât, eh? Ma, par robâmi l'anime, no mo, tu sês il diaul. Bon, bon, bon. O soi il diaul. Ah. Ma no soi chi par vê la tô anime, che jo o pues dimostrâti che il pat che tu varessis di fâ cun me nol sarès pal to ben, ma par chel de tô famee, pe femine, pai fîs. E sarès une opare di ben pal prossim, cence egoisim. Anzit, il contrari. E cussì de tô anime tant buine, la jot di nô no savaressin nancje ce fâ. Gno paron la jôt, nol è cussì, ma i fasarès vignî il volt stomi. Alore, jo no vâl nuie nancje pal infier. No, no, dai, no stin a butâsi jù cussì. E velìn invezit dai nestris afârs. Tu viodarâs che cun me tu ti cjatarâs content. E je une des raris voltis che o ai il permès di lâ volentieri. Se piert jo, al è clâr che tu guadagnis tu, no? Va ben, co no soi obleât, co o soi libar di sielzi, sintìn ce pat, ce afâr che al sarès chel che o varessin di fâ jo e te. Oh là, cumò tu resonis. Sichedunche, stami ben a sintî. Ben, se e je une robe tant lunze, jo mi senti che o soi strac. Tu âs di savê che il gno sorestant là jù si è metût tal cjâf di fâ une ricercje di marcjât. Une ce robe? Une ricercje di marcjât, sì. Come che al use vuê. Al vûl savê, al vûl cognossi la situazion morâl che e je ca sù su la tiare. Se l'om al va cambiant, cuâi che a son i siei valôrs plui calcolâts. Dut chest al vûl savêlu ancje par vie de riforme dal codiç de pene, che là jù a son cumò daûr a modificâ. Parcè che di cuant che al è stât fondât l'infier. E alore mi à mandât sù me a viodi cemût che e je la situazion. Se al covente che o cambiìn strategjie, se o vin di modernâsi. Sâs che al dì di vuê, se no tu stâs daûr al progrès, tu rischiis di jessi taiât fûr dal zîr. E son, par esempli, tentazions che une volte a fasevin danâ l'om pal moment. Ce sao jo. Ah, come chê di une fantate che e mostrave un zenoli. Che al dì di vuê i zovins, ma si metaressin a ridi, che a son abituâts a viodi lis crotis al cine e al mâr. Sì, o ai capît. Ma jo, ce varessio di fâ? Se jentri jo tai vuestris stocs? Tu, tu varessis nome di dâmi la tô vite e acetâ di murî. Al è mat chel chi? Al dîs nome, come che al fos un zûc di ovulis, chel di Bruno. Ma tu sâs che nol è un zûc di ovulis. E tu no tu lu fasaressis mica di bande, eh? Tu, tu mueris e jo... Ma cuant? Cumò, daurman? Che po no sta fâ scherçs. E po si pues savê ce che e centre la mê muart cui vuestris codiçs, cu lis vuestris leçs, cu lis vuestris trapulis? Ah, chest no ti riguarde, che a son afârs miei. Tu pense par chel che al riguarde te. Scolte ben ce che ti dîs. Se tu tu acetis di murî, jo ti doi un grum di bêçs, ma tancj, eh? Trops, no? 5 miliarts. Ven a stâi 5.000 milions. Va plan, va plan, cussì bon di fâ i conts di bessôl. Va ben, ce ti parial? Jo i bêçs ju darès a la tô famee, che no varès plui frêt tai pîts in vite sù. Ma ce ti semeial? Sigûr che a son tancj bêçs, ma a ce presi, la vite e je une sole. E finide che, al è finît dut. Soflâ che tu âs su la cjandele. E studade la lûs, e cui bêçs tu puedis russâti. Ma tu, tu disis finît dut. Ma finît ce? Lis strussis, il sudâ pal paron, lis umiliazions, il bruntulâ dai fîs, il torment di viodi chê puare femine su chê carocele. Ah, sono chestis lis robis che a finissin, chês che no tu vuelis bandonâ. Bon, bon, o ai capît che tu vuelis rivâ, sâtu? O sai ancje jo ce vite che o meni, ma ancje se o volès, no podarès fâ ce che tu mi domandis. Parcè? Cui te lu impedìs? La vite e je tô, eh? Ma o pensi ai fîs, ae femine, tant che dolôr. Ah, ben. Ah, che tu fossis cussì presuntuôs, no lu varès mai plui crodût. Tu parevis cussì umil, modest, e invezit... Ma tu ritegnistu di jessi tant impuartant, tu? Ma pensistu che cun ducj chei bêçs no rivin a dismenteâsi di te? Pai fruts no sarai tant impuartant, ma pe mê Mariute, però nol è nome par chel. Parcè alore? Ma ce isal che ti straten? O pensi che i fîs e la femine a varessin rimuars di cussience a tirâ chei bêçs li, savint ce che mi àn costât, savint che o ai dade la vite par lôr ben, par lôr avignî, par fâus siôrs. Ah, cjale, se al è dut chest che ti preocupe, no sta dâ fastidi. Al è dut previodût e o vin za dut organizât. Ah, bon, ben, biele cheste, za dut organizât. Cence di mi a mi, no mo? Sì, va ben che o conti pôc, ma la vite che o volês dî e je la mê. Sirìn par plasê di no dismenteâsi di chest piçul detai, che se par vualtris nol à trope impuartance, par me al è valôr, jo che o tiri il grip o sarès jo, e vualtris o restarês ca a fâ i vuestris esperiments e a ridi, salacor. No, no, no sta stracapîmi. Nô o vin organizât tal câs che tu tu acetis, ma tu, tu sês libar di dî di sì o di no, a to plasiment. Ma riguart il fat che famee si pò vignî a savê alc dal nestri pat, no sta dâ fastidi. Che al è dut previodût e dut organizât. Al è come che ti disès che al fos un câs di mâl di cûr, o sot di une machine, par esempli. Al è dut programât. Tu tu metis il cûr in pâs. E po, ma cui isal che al pò lâ a pensâ a un pat crudiâl? No sintistu la television, i gjornâi, che ducj a predichìn che il diaul nol esist, che e je une cridince dal Medioevo? A puedin predicjâ ce che a vuelin lôr, ma jo o ai chi denant dai voi. Spiete mo, par tornâ al discors di prime. Tu, tu mi fasaressis murî, ce sao jo, colant de armadure, o sfracaiât sot di un camion, e varessio di tribulâ trop, e trop a dilonc. Dunque, tant che ti vessin dât la domie. E il valôr de tô muart par nô nol è tal tribulâti o tumiâti, ma nome tal fat di lassâ la vite. Tal garantìs che no tu savarâs nancje di murî. E cemût, e cui àl podê di fâ tant? E jo lu ai. Tu permetarâs che se ancje il diaul o vedi cualchi podê. Ma âstu di vê cualchi piçule prove. Se propit tu vuelis. Studitilu! Oh! Pierin, âstu trops bêçs tal tacuin? Sì. disevitu? Âtu trops pîts tal tacuin? Ah, po nancje un boro i ultins centesims che o ai spindût di buinore par comprâ il pan. Prove a cjalâ. Jesù! Par plasê, Pieri, no stin a vê limens la concorence, eh? Ma di dulà vegnino ducj chei pîts? Boh, no staran mica ducj miei, no? No pues fâ nissun afâr, eh, no? No, no, che a son toi. E baste che no sparissin come che tu âs fat sparî la lûs. Trancuil, a son toi, va trancuil, tal dîs jo. Pluitost, mi crodistu cumò? Sì, jo ti crôt, ma al reste simpri un grant probleme. Ma parcè, cuâl? Disimi dut, tu viodarâs che dut si comede. Ma invezit, cemût podaressino spiegâsi il rivâ di ducj chei pîts? No, no. Par jessi rimuarts par dute la vite pensant al gno sacrifici. No, no lu ai di fâ, no lu ai di fâ, nol è pussibil. No pues dâur chel dolôr. Ancjemò. Ma, e po, ma no sarà mica la pôre che ti fâs cjatâ dutis chestis scusis? Pôre jo, nancje par idee, pôre di ce? Di muart. O prime o dopo e varà pûr di rivâ, no? Oh, brâf. Ah, viôt mo che tu comencis ancje tu a jentrâ tal zîr des ideis. Nol è nuie di eterno in chest mont, e bisugne cirî di sfrutâ lis ocasions. Massime se e je come chê che ti ofrìs jo, che e je plui uniche che rare. Ma riguart la provenience dai pîts che tu pensis che a podaressin fâ vignî un rimuars a to famee, no sta fâ. Cjale, lei che al è dut scrit. Orpo, orpo, sentiti, sentiti. No, no, trancuil, lei, lei. Mi pâr che no scherçain là jù i toi, eh? E no si pues nancje dî che o lis savès une di plui dal diaul. Infati, si robis in grant pardabon. Sì che cheste e sarès une assicurazion su la mê vite dal valôr di 5 miliarts, se no ai capît mâl. No, no, al è propit cussì. Ma parcè? Isal alc di mâl se un al vûl meti al sigûr la sô famee? Se al dà un avignî ai siei fîs e sô femine, che puarete come che e je. No sês mica lofios là jù, eh? O vês fat ducj i conts. Simpri cence domandâmi a mi, ma ju vês fats. Che pues dî che o soi plui carchel? Che pues dî che tu sês libar di fâ la sielte? Capît, o soi libar. Ma tu, tu âs une teorie che un i pâr di sielzi, e invezit tu fâs ce che tu vuelis tu. Va ben, e alore fâstu come che o dîs jo. No, nol è pussibil. No mi sint di lassâ la canaie e la mê mariute di bessôi in chest mont. Ma ancje lassant in bande il fat che un pôc tart ti tocjarà di lassâju bessôi distès. Ma ti parial che a restin cence compagnie, se tu ju lassis cun 5 miliarts? Ben, cun chest o podarès ancje convignî. Ma no sta dismenteâti che jo no soi mica tant vecjo ancjemò. O podarès vê 15, 20 agns di vivi ancjemò. O podarès vê ancjemò, no sai, tropis sodisfazions, se al ocor. O varès, no sai, forsit. Brâf, tu âs fat ben a doprâ il condizionâl o varès, o il dubitatîf se al ocor, forsit. Infati, se al ocor tu puedis vê sodisfazions de vite, ma forsit tu varessis nome delusions. Tu podaressis vivi ancjemò agns. Ma tu podaressis ancje murî doman a buinore colât de armadure o sfracaiât sot un camion. Prove mo a imagjinâti i ultins moments prin di murî, savint di lassâ la tô femine malade e i toi fîs te miserie. E dut par colpe tô. Prove a imagjinâ la disperazion, la rabie che ju varessin fat diventâ siôrs, nome pal stupit egoisim di vivi un pâr di dîs in plui. Oh, intant no sta dîmi egoist a mi, eh? Tu mi fâs invelenâ il sanc. Egoist al è un che si gjave il pan di bocje pe sô famee, al è un che al va ator ancje il mês di Zenâr cence capot par spragnâ, al è un che al fruie la vite pe sô famee. Ma se no tu sês egoist, Ce tu âs provât dute la tô vite pe tô famee. Ma ce ti costial a rinunçiâ a chei 4 agns? Che salacor tu âs achì mo di vivi. Ten a ment, che e je dite salacor, parcè che no si sa ni cuant e ni cemût. Stant che ancje tu tu âs dite che timp o tart ti tocjarà di murî, ma no pensistu che cul sacrifici to la tô famee e podarès vê une vite plui felice? Mi ven un tai, va. Tu mi âs dut confusionât. Chê maniere che tu fevelis tu, o di bot a scueltâti reson. No, no, no. No, jo no bêf. Ma cjale, sâstu che diaui si metessin a bevi, cumò? Ma no vino za imbrosnons? No nus dano za la colpe di dutis lis tristeriis di chest mont? O ben, o bevarai di bessôl. Oh, al è pôc ce ridi, sâstu. O pensi invezit al dolôr che e darès mê mariute. Si vole ben la mê femine, sâstu? Just apont che ti vuelis ben. Tu varessis di pensâ un trebul di plui par jê. Tu varessis di pensâ che cun chei bêçs e podarès lâ in Americhe, operâsi e tornâ sane e contente tant che prime. Viôt che se e reste su chê carozele, al è nome par colpe tô che no tu vuelis sacrificâti. Ma al è za dut il ben che tu disis di volê. O sono nome cjacaris? Ma se jot chê frasile de salût cence di me. Ma viôt trope presunzion che al à intor. Ma dopo, ma no âstu fat câs che tal mont a son plui lis veduis che no i vedui? E no 'nd è nissune che e sedi muarte di crepecûr. Ma no sâstu che lis feminis a san rangjâsi benon ancje cence l'om? Sì, ma... Nol è nissun ma par te. Tu âs pôre e no ti interesse nie dal avignî dai tiei. Dîs la veretât, che tu âs plui a cjâr chel peçot di vite che tu âs che no l'avignî de tô famee. Viture, come che tu le contis tu, e pararès une robe di ogni dì chê di murî. Ma nol è mica normâl che un al dedi la vite, ancje se al è pal ben dai soi. Normâl? Ma parcè? Ti parial normâl che to nono al vedi pierdût la vite sul Carso par lâ in Savoia? E cence savê se a trai a jerin chei denant o chei che a jerin daûr. E to pari che le à salvade par un pêl in Russie? Pieri, ma no âstu capît che i guviars des nazions di dute la tiere, di ca che al è il mont, a àn simpri mandât a murî i lôr zovins in vuere pal ben di chei che a jerin a cjase, e cence pussibilitât di sielte e ancje di bant. Tu, invezit, tu sês libar di sielzi e in plui tu cjapis un alc di miliarts. Ce ti parial? Ce mi parial? Mi pâr che no tu sês un stupit. Tu sâs fâ ben il to mistîr, e plui che o cîr di disvuluçâmi, plui tu mi ingredeis. Tu âs simpri un pont di reson di plui di me. Va ben, ma no sarà mica diaul di bant. Ma di cuant che al è il mont, nuie là jù, ma no vino simpri savude tentâ la int? Aial tentât Neron par che al brusàs Rome, o Enrico VIII par che al copàs sôs tantis feminis? E cui aial lietât di sant che masse leçis i libris di storie? Ma no lu vino simpri fat nô, e no le vino simpri vude vinte. Sì, e je vere. Ma o ti disarai par zonte che dopo di vê tant lavorât, dopo di vê passade la vite a spietâ il moment de pension par passâ in pâs chei ultins agns che a restin, nol è di just lassâle cussì sul striviel. Nol è di un om cuant che al vin l'ore di gjoldisi la pâs, e cence scugnî pensâ par chei altris, massime come par chei altris al à za lavorât e sudât dute la vite. Tu fasis ben a vîli in ment che a son pôcs i agns che a restin. Ma chest al vâl par te, no pai tiei fîs che a son ancjemò sul prin lâ sù. Oh, ma ancje ben, ce agns ti restin? I miôr? No, che ti restaressin chei dai tiei prostesi, dai reumatics, de cjase di ricovero, dal bandon dai fîs, dai ricuarts de zoventût. Ma isal par chescj rifudons che tu vuelis privâ di un avignî la tô famee? Viôt di no pentîti cuant che al sarà masse tart. E po, cui tal garantissial che a saran agns e no mês, e forsit ancje dîs, lu sâstu tu? No ai plui peraulis. No rivi adore a fâti cuint. No sai plui ce dî. Tu mi âs convint. Cala man, Pieri. A fâ pâs. pensât dopo. Ah, trancuil, Pieri, jo che tu âs fat un afaron. Jo o ai fat un afaron? Tu sì, tu sês stât fortunât che ti àn sielt te. Che tant par me un altri al jere compagn. Oh, spiete però che ti scrivi dôs robis, tu capirâs, la burocrazie. Ce aio di firmâ? No, no, nol covente. Baste la peraule. Tant, no sta crodi che no tu scjampis. Teresine! Teresine! Cemût sêstu cul gustâ? Tu sâs che a Berto no i plâs di spietâ cuant che al è in taule. E devin sei ca dal moment lui e Sandra. Oh, mi racomandi il rost, eh, che nol sedi masse cuet. Teresine! Teresine, sù sveltine, cor a cjamâ che a son rivâts. O rivi, o rivi. Oh, ce brâf, eh. Don Mario al à fat une prediche che no finive plui. Oh, sì, lungje ma biele. Sa fevelâ cussì ben chel om. Ros, savêso ce zornade che e je? Ce zornade che e je vuê? Domenie, ve, mame, sù. Oh, no sta scherçâ, Berto. Vuê a son 3 agns che al è mancjât puar vuestri pari. E cjalailu li, fruts. No stait mai a dismenteâsi di lui, che dut ce che o vin vuê, o lu vin mediant di lui, puar om. Sì, sì, se nol ves fat chê assigurazion, vuê no saressin ce che o sin, sigûr di no. Pensait, fruts, se al fos chi cun nô, a viodinus cumò, me cence carocele, che o voi tant che une sisile. Te, Berto, cu la tô imprese, riverît e calcolât di dut. E jo cu la mê boutique, che e je la plui elegante di dut intor. Teresine, sù sveltine, puarte in taule. Eco, soi pronte. Vuê siôr Berto, dopo de mignestre, o fâs ce che i plâs a lui. Spinazi in padiele, poleç rustît e patatis fritis. Oh, brave Teresine, brave. E tu pensis simpri par lui, tu, Teresine. E par me? Ah, jê, i ai fat un tiramisù che al fume la becje. Oh, brave. Par me al va dut ben, ma chi ce che al mancje al è chel puar om. Ah, ce che o darès par vêlu ancjemò chi cun nô. Eh, sì. A dî il vêr, puar papà al è stât un vêr pari. Inteligjent e prevident. Ma al à savût pensâ pe sô famee, lui, eh. Ah, no sai ce che o darès a vêlu chi, sentât tal so puest. Sì, propit il puest che i spietave, cun tant che si è strussiât par nô. E se nol fos stât par lui, cussì prevident, oh, cussì in ce condizions che o saressin cumò, eh? E trop ben che us à volût. Mi visi tant che al fos cumò, di cuant che al à fermât di fumâ e di lâ a fâ la partide. Ancje chês pocjis voltis che al leve, eh? Par sparagnâ, par podê comprâus i libris di scuele, e cence dî nuie, cence mai lamentâsi. E ben, se o pensi a la fin che al à fate, un infart, cussì, a colp. Nol meretave di finî cussì, un om tant bon, eh? Al à vût pocjis sodisfazions de vite, eh, vuestri pari. E cuant che al varès vût di fermâ di lavorâ tal frêt, crût dal uviâr, e sot dal soreli, sboentant d'Istât, crac, dut finît, une vite lade in fum, cence une zornade di sodisfazion, di trancuilitât, di ripôs. Ah, nie, nie. Ah, cui sa ce che al disarès a viodi chiste cjase e chest mangjâ po. A viodi te ben, mame, tornade come prime, cence carocele, anzit ti disarès di plui, tu sês plui zovine di prime. Ben par di fûr, frut, ma drenti, drenti mi pâr di vê 100 agns, mi pâr di partî par la inspiete, dulà che al è lui. Sì, sì, cun Intant che ti âs svuotade e puartade di ca e di là su chê carocele, e tu âs ben divisât al sei ben. Tu puedis stâ sigure che o mal visarai fin che o varai dute. Mai rabiât, mai une brute peraule, mai che al vedi alçade la vôs. E gjentîl po che al jere, e plen di riguarts par me. Viôt che no si è mai dismenteât di un aniversari e dal gno onomastico, che par dî il vêr al ven masse voltis vie pal an. Se nol veve i pês par puartâmi lis cosis, al leve a cirî lis tai prâts. E mi diseve di perdonâi se a jerin cussì misarutis. Ma par me, par me a jerin lis plui biedis, puar om. Ah, sì, sì. No sai ce che o disarès invezit par fâi viodi la mê imprese. Lui, che al à simpri lavorât sot paron. Ah, no sai ce che o disarès, cjale. E jo, par fâi viodi la mê boutique, visitu a lui che al diseve simpri: «Coragjo, Sandra, che fra cualchi an, cuant che o tiri la licuidazion, ti judi jo a meti sù un biel negozi.» Ah, biât di un cristian. Al pensave di podê judâmi cun chei cuatri scarantans che al varès tirât, puar om. Epûr, epûr al è rivât, ve, a judâmi. Ah, se o podès vêlu chi e mostrâi ducj chei bêçs che al è rivât a lassânus. Eh, a no vêlu si sint propit un grant vueit. Ve, e chês domeniis dopo di mesdì, cuant che mi puartave tai prâts a fâ lis cjaminadis, oh, lui al saveve il non di dutis lis plantis, eh, e al cognosseve dutis lis rosutis salvadiis. E dopo al inventave contis, e mi diseve a memorie lis poesiis, chês che al veve studiât di frut a scuele, mi visi, mi visi come che al fos cumò. Carisine, Carisine, cor a vierzi, va a viodi cui che al è. O rivi, o rivi. Cui saraial a cheste ore? Pussibil che la int e vedi di vignî propit cuant che si guste? Al è un siôr, un siôr che al varès voie di fevelâ cun vualtris. Sì, ma cun cui, però? Lui al à dit che al varès voie di fâ cuatri cjacaris cu la feme Biaset. Jo o crôt che la feme Biaset o sedi doi, ce âstu di dî? Va e dîsi che cumò o sin daûr a gustâ e che al torni plui tart, insome. Isal lât vie? Nancje par idee, e à dit di dîus che al jere vignût par siôr Pieri, e che stant che al cole vuê il tierç aniversari di sô muart, al varès alc di dî a la famee. Sì, ma ti aial dit cui che al è, ce tipo isal? Mi à dit dome che al jere amì di so pari. E al è biel, elegant, granzôs, vistît in maniere un tic particolâr. Eh, no sai jo. Ben, insome, ben, insome, si dîs che al jere un amì di puar Pieri, sù, sù, fasilu jentrâ, dai, va. Che al vegni, che al jentri, che si comodi. Bondì, bon apetit. Si al comande? No, no, grazie. Sì che lui al sarès stât un amì dal gno puar om. Disìn che al devi vêmi calcoc latât, se mi à dât tant credit. Jo o crôt che al vedi vût une vore di fiducie in me, viodût lis decisions che al à cjapadis, ritignint interessant e positîf l'afâr che o vin fat insiemi. Ce sorte di afâr? Papà nol à mai fat afârs cun nissun. Nol jere om di metisi tal comerci, lui, ve. E massime cui forescj. Sì, parcè che lui nol è di ca, no? Lui no lu vin mai viodût, né in paîs e tamanco di cjase nestre. Vualtris no, ma vuestri pari sì. No sai, al è stât chi cuant che là e jere une vitrine e là un seglâr. Eh sì, l'afâr che o dîs jo lu vin fat propit chi. Ma di chest o fevelarìn plui indenant. Parcè? Di ce varessino di fevelâ? O varès voie di fâus cualchi domande. E domandis su di ce? Prin o vuei presentâmi. Mi clami Andrea. Strani, ma no ai mai sintût il gno puar om a fâ il so non, saial? Nancje jo, mai sintût. Crôt, nol à vût timp. O spiegarai par ordin co lin indenant cul discors. Ma cumò jo o vorès che mi disessis se o volevis ben a Pieri. Ma ce domandis sono chestis? Ce discors di nofio isal chest? Se o volevin ben, sigûr, al jere nestri pari. Ma altro che ben, puar papà, eh? O vês di scusâmi, ma cheste e jere une domande che o scugnivi fâus, se no dut il discors al sarès stât fat dibant. Ma cumò, volêso ancjemò ben. Po sigûr. Sigûr. Se mi si permet alore di fâ ciertis domandis, eh? Mi crodi di sei. E po, parcè varessino di scuindi? Cui sa lui? No savìn di sei stât amì di nestri pari, ma no lu vin mai sintût a nomenâ. Nus à motivât di vê fat un afâr cun lui, ma no nus à dit di ce afâr che si trate. Ma ce pensie che si disi des pastofis chi dentri? E ce volevial dî cuant che al à dite che il gno puar om nol à vût il timp di metinus al corint dai soi afârs? Se al crôt di podê vignî in cjase nestre a contânus un grum di luianis, a ofindinus i sintiments plui cjârs, che al viodi ce che al fâs, che al fasi di grues, parcè che jo lu buti fûr tal moment. Sta cuiet, fantat, che jo no vuei violencis. Jo za vonde o ai di lui. Jo us ai fat cheste domande par vie che us ai sintûts a jesolâ par vuestri pari. Us ai sintûts a dî che o varessis dât cualsiasi robe pûr di tornâ a vêlu chi cun vualtris vîf. O saressis pronts a dut pûr di tornâ a vêlu in vite. Ma ise la veretât o jerial cussì tant par dî? Sigûr che e je la veretât. Ma lui ce saial dai nestris discors? Cemût fasial a savê ce che o disevin prin di jentrâ chi? Chê e je une robe che al vignarà a capîle insiemi. Ma la domande mê no je par ofindinus e tignînus vie, e mancul ancjemò par mancjâ di rispiet al cuartieri. La mê domande e je par judâus a jessi vualtris stes, cence vêi, cence falsitâts e cence ipocrisiis. Jo us domandi a ducj vualtris ce che o daressis par tornâ a vê in vite chel puar om. Dut, dut, si capìs, dut par tâl di tornâ a vêlu. Sigûr, dut. La sô vite no à presi. Ce contino i bêçs, la robe, in confront di om di famee, di nestri pari, po. Ah, ben. Alore, se lis robis a stan cussì, us contarai cemût e parcè che al è muart vuestri pari, e to ancje, Marie. Oh, nol covente che si disturbi, saial, che lu savìn ducj di ce che al è muart. Di infart, puar om. No, nol è cussì. Al è propit chest che o volevi dîus, che chê dal infart e jere une scuse pe societât, pe int e ancje pe famee fin vuê. Ma la veretât e je che Pieri nol veve mâl di cûr. Lui al veve un cûr tant che un fantat. Ma cui sa miei di lui? Cemût fasial a savê ciertis robis? E cemût saressial muart alore gno pari, sintint? O soi stade jo che i ai cjolt a vite. Cemût? Dulà isal gno pari? Calme, calme, calme. Forsit mi soi esprimût mâl, nol è propit cussì. La veretât e je che Pieri mi à vendude la sô vite, pai bêçs, e tancj ancje. Ce bêçs? Ce storie ise chiste? No pratindarà mica che no i crodìn, no sarà mica il diaul lui. Oh, bravo. Ma viôt mo che tu comencis a capî ancje tu. Par dî la veretât, no soi un diaul dai plui grancj. Disìn che o soi un diaulessut che al fâs il so lavôr, invezit che comandin i soi sorestants, i dirigjents, come che disìn. Oh, Teresine, Teresine, cor svelte, puarte un peçot bagnade e cjol ancje i sai che ca i ven mâl le mame. Vie, vie, lassaimi fâ me, siore Marie, ce isal capitât? Ma alore, ducj chei bêçs, dute chê ricjece, chei 5 miliarts, ma che no stedi a dîmi che a son. Sì, propit cussì. O vin fat un afâr, o miôr, un pat. Pat di bogns amîs. Ah, jo no ai sfuarçât nissun. Jo i ai nome fat viodi ce che lui nol vedeve, i ai insegnât a lei dentri di se e lu ai lassât sielzi. O conven che il pat lu ai proponût jo, chel sì, ma lu ai lassât in plene libertât di fâ la sô sielte, daûr cussience. No sta lâ daûr di lui, mame, che al cjale un pôc di bon. Al è vignût a monzi bêçs, a ricatânus cun splandocis che no stan né in cîl e né in tiare. Sù, al ûl fânus crodi di sei, ma insome, no stin nancje a fâsi ridi. Sepi Diu di ce paîs che al ven chel ca. Ah, just, al à reson. Chei che a àn cognossût il gno paîs par vêlu vidût, no son mai tornâts indaûr a dî né dulà e né cemût che al è. Ma al sbalie a pensâ che o sedi vignûts pai bêçs, saial? Parcè che no la jot dai bêçs no savìn nancje ce fâ. Ma alore ce da l'ostie vuelial? Sì, ce vuelial di nô, parcè isal chi? O ai pensât, tant che o disês che o i volevis cussì ben, che o sedis pronts a cualsiasi sacrifici, che jo o podarès tornâus Pieri. O podarès. Oh, con di mascalzon! Al pretint che o crodìn che lui al sedi bon di risurîlu, che lui al sedi il diaul. Ma indulà crodial di sei, eh? Cun cui crodial di fevelâ? Ce pensial, che o sedi ducj dai puartochis chi dentri, eh? Che si vergogni invezit a blestemâ in cheste maniere. Ma no son blestemis, che chi si sint plui ordenaris che nô o lassìn ai oms. Nô o sin superiôrs a ciertis volgaritâts. Ma o vês di crodimi, e je la veretât, jo o pues tornâ a vivi. Oh, e po no costarès nuie a provâ, eh? Simpri se us interesse. Sì, ma parcè varessino di provâ? E parcè fasaressial lui un tâl? Isal forsit pintît di ce che al à fat? Oh, no, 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 nancje par idee. Oh, a part il fat che i diaui no si pintissin mai. E po al dì di vuê pintîsi son fûr di mode. Ce che o fâs, o fâs par vie che o ai vût l'ordin di fâlu. E di cui? Chi là jù, dal gno boss, come che a disin i americans. Sì, ma nô, nô, ce varessino di fâ, eh? Ce part varessino in cheste comedie? Parcè che nome di une ridicule comedie si trate, eh? No, nissune comedie. Nuie di fârs o di sfuarçâ. Al cor nome alc che no sês abituâts a considerâ. Alc di gnûf pal vuestri mont. Alc che al pues meti in discussion dutis lis vuestris leçs e la vuestre morâl. Ce che jo us domandi al è nome di sei coerents cun ce che o disês e di rispuindi cun sinceritât a la mê domande. O vorès che o mi rispuindessis daûr di ce che o si sintîs drinti e no daûr di ce che al pâr bon di dî. Tant plui che al è il vuestri avignî in zûc. Insome, di ce si tratial? Ce domandis sono chês che al varès di fânus? Che al vigni al duncue, par plasê. Une sole. E ancje di chê o sês parons di rispuindi ce che o volês, tant cuntun sì che cuntun no. Po ben, che al fasi cheste domande che tant is scote e che no steghi a tignînus su lis spinis. Verementri, a mi nol è che mi scote. Ma forsit che pues scotâus a vuâtris. Bon, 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 avanti, avanti, sintìn cheste robe cussì teribile. Duncje, chi si tratarès di fâ un scambio. Anzit, par dî miôr, plui che un scambio, une rinunce. Ce scambi, ce rinunce? Vualtris o varessis di rinunçâ ai bêçs e a la robe che o vês vût mediant il pat che Pieri al à fat cun me. E jo, sore, us al fasarès tornâ chi vîf e san, tant che un pes. Po dal moment, cence nancje pensâi parsore. Calme, mame, calme. Chi o pensâ ben, altri che no. Intant no sin nancje sigûrs che chel sioret chi al puedi fâ ce che al dîs. Sì, parcè che cui nus garantissial che al puedi tornâ un papà? No vorès mighe di crodi al prin che si presente in cjase, e ancjemò cun chescj proposits, sù. Ah, cjale, cjale che ca nol è nuie di garantî. A provâ no vês nuie ce piardi, simpri se la vite di Pieri us interesse. Sì, sigûr che nus interesse, sigûr. Ben, no. Alore, jo us fasarès une domande che e sarès cheste. Sêso pronts a rinunçâ a dut ce che o vês e a tornâ tâi e cuâi come che o jeris 3 agns fa in cambi di vidi a Pieri? Se la maiorance di vualtris e rispuindarà di sì, vuestri pari al comparirà chi, tant che nol pues sucedi nuie. Se la maiorance di vualtris e rispuindarà di no, dut al restarès come che al è cumò. Sichè, o viodês ancje vualtris che nol è nuie di preocupâ. Il destin di Pieri al è tes vuestris mans, anzit, par dî miôr, tes vuestris rispuestis. O podês fâ ce che o volês, eh? Jo no us sfuarci. Come che dal rest nol è di sfuarçâ vuestri pari, eh? Viodìn ce che o sês bons di fâ. E ce varessino di fâ? Rinunçâ a colp a dut, pûr di vê chi chel puar om? Jo, par gno cont... Calme, mame, calme. Insome, spiete un moment, pensìn, viodìn prime di fevelâ, no? Parcè? No i vuelistu ben a to pari? No âtu a cjar di risurîlu? Ma sigûr, mame, ogni fesse nol è un scjavestri, e ûl ben a so pari, ma jo... No son mach che tenin, eh? No ise vere, siôr Andrea? Ui, cumence a domandâ conseis al diaul, no? Jo o ai dite che no jentri tes vuestris decisions. Fasêt ce che us pâr miôr. Sâtu, mame, bisugne tignî cont ancje de volontât dal papà, che se al dîs di vê fat chel afâr che al dîs lui ca, lu à fat in plene libertât e in plene cussience. Jo o pensi che o ofindressin la sô memorie, che si ribaltarès te tombe a viodinus a riflutâ tante fortune. Cumò lui se al cor nus cjale dal mont di là, e al è sigûr content e braurôs di ce che al à fat. Anzit, se o pensìn ben, e je la uniche volte de sô vite che al à fat alc di important pe famee. Ma no sta dî cussì, che ti à dade la vite, ti à dade. Sì, mame, ma dopo vê passât trops moments di pôre, dopo vê fat trops sacrificis, no varessin di fâlu tornâ chi, ta chel mont di miserie che o vevin prime, dopo di vênus viodûts nô siôrs e te vuaride. Ma ce dolôr no provaressial? Alt, alt. Dutis chestis scusis no tin. Par vie che lui nol savarès nuie di ce che al è stât fat. Jo o fasarès in mût che lui al crodès di sêsi insumiât. Duncje, nie scusis. Ma che nus stedi a cjolînus vie, eh? Nol è migo pussibil che lui al podedi fâ une robe dal gjenar. Se al è pussibil o no, o vin nome di provâ sta zû. Covente che o vedis fiducie in me. Al baste che no vedis pôre di vualtris stes, dai vuestris sintiments. Acetait di provâ e o savarês se jo o ai podês che o dîs di vê. Sicome che o disês vualtris, jo no vès di vêju, dut al restarès come che al è cumò, e no varessis nuie ce piardi. Jo, semai, o piardarès il credit. Ma sì, ma sì, al à reson il siôr Andrea. Provìn a dâi credit. Al à plui pôc che resti dut come che al è. Mame, resone. Visiti che za 3 agns fa tu jeris su chê maladete di carocele. No ti visitu de vite grame che tu menavis, obleade simpri a dipindi di cualchidun? Sigûr che mi visi. Poressit che mi fos dismenteade di jessi stade sentade par 10 agns su chel tribul. Appunto. Mal visi benon. Epûr, epûr o soi pronte a tornâ a cjapâ sù la mê crôs. Dal moment, magari daurman. Tarisine! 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 Ma ce isal, sù? Sù, sù, cor sù sul cjast, sù sveltine, e puarte jù la mê carocele, che jo o soi pronte a tornâ a doprâle, magari daurman, magari. Mame, scuse, eh. Cîr di resonâ, eh. No, no sta lassâti imbusolâ sù dal discors di Federico. Pense a dut ce che al sucedarès. Ma jo o varès di piardi il gno negozi, un dai miôr de regjon, cumò che al è ben inviât, che o vin dute la int che e conte. E tu sâs che fra dôs setemanis o tache la prevendite de stagjon. Jo o ai za clamât dôs fotomodelis par fâ dut il servizi fotografic. Oh, schercìn? Scuse, eh? Ce varessio di fâ jo? Varessio forsit di tornâ a fâ la disocupade? E soredut, ce podaressie pensâ la int di me che o ai mangjât sù dut? No, cjalait, scusait, mi displâs, ma nol esist propit. E jo cu la imprese? Varessio di declarâmi falît. Ce varessio di contâ ora ai miei clients, ai miei fornidôrs? No, no, nol è onest, no. Nancje cheste scuse no ten. Ma no vês di vê pinsîrs. Come che o soi stât bon di tornâ la vite a Pieri, o soi bon ancje di disfâ dut ce che al è stât fat e fâ tornâ come dut al jere 3 agns fa, come se nol fos sucedût nuie e al fos stât dut un sium. Sì, ma la vite e je realtât, no je un sium. Cui lu disial che e finìs la realtât e al scomence il sium? Ecco, siôr Matteo. Dai mo, l'imprest che mi à tumiade par tancj agns. O soi pronte a tornâ a scomençâ. Magari daurman. Ce tantis voltis che mi à sburtade su chest argancj, che mi poiave lis sôs mans grandis e cjaldis su lis spalis, e intant che al cjaminave mi cjareçave il cjâf e mi contave robis, e mi diseve che mi voleve ben. Oh, ce tante dolcece in lui! Al jere tant che si fos stât simpri morôs. Mame, par plasê, no stin a dî monadis. Tu, mame, tu viodis masse telenovelis. A la tô etât si à di vê i pîts par tiare. No si pues seguitâ a fâ i siums come lis fantacinis sul tren da sù. E po, insome, no si pues lâ daûr a ogni vendidôr di fum, no, Sandra? Ma sì, sì, ben. Mame, in chest câs o scuen dâ reson a Berto. Ancje jo no soi plui zovine, no ai plui chê stupidês li pal cjâf. La tô e je une maniere di vivi la vite a la antiche, al è tes storiutis, al cinema, tai films che al è simpri il lieto fine, no? Vissero tutti felici e contenti. Ma la realtât e je une altre, eh? E dopo, scuse, eh, ma se ti ven dade une ocasion, oh, bisugne sfrutâle. Afrôts, afrôts, ma ce staiso disint? Vualtris o crodês che l'amôr al sedi un dirit di zoventût e che ai vecjos no us pieri plui? Oh, puars beâts! Ma no savêso che l'amôr, se al è vêr amôr, al cres cul timp e si implore simpri di plui di esperiencis, di gust, di sacrificis fats insiemi. Ma fruts, ma no savêso che cul timp al devente simpri plui dolç, plui fuart? Mame, par plasê, no stìn a lâ fûr dai semenâts. Chel tipo chi nol è vignût a fevelânus di amôrs. Al à intenzion di tornâ a butânus te miserie come prin. No cjapâ idee. Jo no ai intenzion propit di nuie. Jo o ai dite che us lassi libars di decidi. Fasêt ce che o volês. O sês parons di decidi il vuestri avignî. O vês di rispuindi des vuestris sieltis. E se no vuei rispuindi? Alore o decît jo. Jo o decît ce che mi pâr e ce che mi comode. E ce comodial a lui? Cuale saressial la sô decision? Mo no si dîs. Nome se mi disês che no volês rispuindi. Ma ricuardaitsi che se mi obleais a dî la mê idee, une volte dite, nissun le cambie plui. Nol è just par altri che un altri al decidi de nestre vite, no soi d'acuardi. Parcè? Âstu decidût tu di deventâ siôr? No, ti è capitât. Ma no tu ti sês lamentât in chê volte, eh? Ma jo o soi d'acuardi cun te. Nol è just che un altri al decidi par te. E infati jo o vuei che o decidedis di bessôi, us ai metût l'avignî in man e o vês nome di sielzi. Vualtris però no volês cjapâsi la responsabilitât di une rispueste. E ben, ma si comode, no us parial? Ma sì, ma sì, al à reson lui, pensait, fruts, tornâ a vivi cul papà, tant che une volte. Sì, tornâ te miserie tant che une volte. Tornâ a tignîsi la muse tant che une volte, no? E tornâ a sintî simpri chei viei discors che si faseve simpri. Bisugne vê sperance, bisugne vê pazience. Mame, ma cîr di resonâ, ma se dopo di un pâr di agns o piens ancjemò di mês che papà al jere esaurît e al ves di tocjâi di murî. Ma cheste volte par simpri, però. Ce varessial zovât di pierdi dut par chei cuatri dîs? Sù. O scuen dî che tu saressis un bon avocat, eh? Sâs cjatâ i argoments par vê reson. Ma jo no crôt di sei di mancul di te. E o intint di rispuindi jo par comari. E se tu vessis di murî tu doman? O magari vuê, ce sao jo, sot une automobil, par esempli. Ce fasaressistu de feste? E propit no varessistu a vê dineât a to pari la pussibilitât di tornâ a vivi? Ma ti rindistu cont, mame, ce che al volarès dî par nô tornâ cence une vite, une sperance? Berto, Sandra, al è vuestri pari. Al jere, mame, al jere nestri pari. Cumò lui ormai al è muart. E nô invezit o sin vîfs. E no podìn ruvinâsi la esistence par un che al è za muart. No sarès just, eco. Ma nol spietave di murî. Lui lu à fat par nô, jo no pues acetâ, no vuei. Pûr il nestri Pieri. Al à dât dut par nô, parfin la vite al à dât. Calmiti, mame, calmiti. E pense che se lu à fat, lu à fat in plene libertât, in plene cussience, ti torni a dî. E cumò al è content, sigûr là che al è. Content o no content, al spietave di vivi ancjemò e di passâ in pâs i agns de pension e no di sacrificâsi cussì. Sù, sù, no stin a pierdi timp dibant. Che al pasi cheste domande, che jo o soi pronte. E o speri ancje i miei fîs, o speri. Ma, mame, ma ce dîstu? Ma sêstu mate? Jo o vuei cussì. Ben, no. Oh, jo par altri us visi che vâl la opinion de magjorance. Viodêt ce che o dîs, parcè che une volte dite no si torne plui indaûr. Va ben, ti contentarìn, mame. Sù, che al pasi cheste domande. Sêso pronts a ritornâ a tâi e cuâi come che o jeris 3 agns fa in cambi de vite di Pieri Biaset? Sì, sì. No. No. Pronto? Ah, chi al è Andrea, biaul di tierce categorie, impegnât te ricercje di marcjât. Dut ben, capo? Ah, no covente cambiâ nie. Parcè sù su la tiare, ma cui bêçs i continue a anâ là come simpri. Benon, benon. O passi o siari. Mandi. Si viodìn. passe fin de serade. O sperìn che il spetacul us sei plasût, che o si sedis divertîts e che us vedi ancje fat pensâ. Alore, graciis a ducj. O ringraciìn in particolâr cumò chei che nus judin a meti in pîts il spetacul, quindi Pacifico, Marco, Ivano, Fabiano e po i atôrs. Pieri Blaset, om di Marie, Cesare Venturini. Berto, fi di Pieri e Maria, Alan Trottner. Sandra, fie di Pieri e Marie, Daniela Vidoni. Teresine, la massarie de famee Blaset, Alda Milisio. Alda Milisio. Andrea, il diaul incaricât de ricercje, Oriana Giorgione. Il nestri regjist, Giovanni Mariotti. E la suggeritrice, Miriam Colautti. O ringraciìn il Comun di Cividât e il Teatro Maravee. Graciis a ducj, insome. Spietait, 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 la presentatrice Sabrina Verona!